ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀирхъути гьалмагъуни. ИшбархӀи июньна 14 бархӀи саби. Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Ца-кӀел берхӀи гьалаб Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов ва бузерила архӀяличил нушала республикализи вакӀибси Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла Федерацияла министр Лев Кузнецов «Авиаагрегат» бикӀуси акционертала гьаргси обществола бузерила цеханази вякьунтири. Гьануршулра, ил предприятие 1991-ибил дуслизиб акӀахъубсири ва МахӀячкъалала машинти дируси заводла ихтиюртачил аэродромтас, адамти гечбирути ва дявила самолетунас техникалашал къуллукъ гӀеббиахънилис хӀяжатти ваяхӀ дурайутири. ГӀур гӀергъихӀели биалли, пачалихъла заказуни камдиубхӀели, бузери барсбиахъубли, автомобильная промышленностьлис хӀяжатти ваяхӀ дурайэс бехӀбихьибсири. Ил обществола генеральный директор Гаирбек ХӀямзатовли чучи бакӀибти хӀурматла гӀяхӀлази заводлизибси ишбархӀила агиличила, сархибдешуначила ва челукьути масъултачила буриб. Масала, завод-алав халаси мер леб, илар производствола корпусуни дирес пикри саби. ГӀяхӀлази чедаахъибтири компанияли дурайути сагати ваяхӀ, чегъамли дураэс пикрибарибси сагаси журала дех бихуси автомашина, сабира камси бензин харжбирули бузуси. Заводла цехани хӀердарили гӀергъи, Гаирбек ХӀямзатовли буриб, Россияла оборонала министр Сергей Шойгуни кьабулбарибси хӀукму хӀясибли, чучир СР-10 журала белчӀудила тренировкабала комплексуни дурайэс пикри лебниличила. Илдигъунти ваяхӀ дурайъниличибли имканбикӀур улкала гьавала дергъла цӀакьани сагати журала самолетуначил чедицӀахъес. Проект хӀясибли ишдуслизир сагати журала 15 самолет дураэс пикри саби. Предприятиела бузерила сабухъчебдешра 640 миллион къурушличи абиркур, викӀи предприятиела генеральный директор. Республикала органира пачалихъла шайзибад обществола хьулчиличир инвестициябала проектуни тамандирули, харжаначил кумек гӀеббаахъили бирар. Ил проект «Дагъистан Республика бекӀахъудила ва экономикала шайчиб гьалабяхӀ биркахъни» бикӀуси программализи каберхахъурси саби. Лев Кузнецовли ва Рамазан ГӀябдулатиповли предприятиела хӀянчизартачил ихтилатбарили, челябкьлализив автомобильти дурайъни гьалабяхӀ бикахъили бирниличи умут бихахъиб. Дагъиста Халкьла Собраниелизибси миллатуни-ургарти бархбасунала, жамигӀятла ва динна цалабяхъунала комитетла председатель Камил Давдиевли «Дагъистан» бикӀуси республикала информациябала агентствола журналистунази буриб, гьарилра журала дарсдешлуми халкьла мурадлуми дартарахъули дурадуркӀути сари или. Ил багьандан, илди дарсдешлуми халкьлизи тӀинтӀли иргъахъес гӀягӀнити сари республикала депутатунани ва жамигӀятла организациябала вакилтани. Дагъиста правительстволизи дарсдешлуми кадерхахънила мягӀничебдешличила гъайикӀули, депутатли буриб, бегӀ гьалабси яргалис пикри бяхӀчиаэс гӀягӀниси саби республикала экономика къулайбирахънилизир дузути кьялубачи ва халкьла яшавла даража ункъбирахъниличи. Республикализиб туризм гьалабяхӀ башахънира дебали мягӀничебси саби. Ил кьяли республика гьалабяхӀ биркахънила бегӀлара гьабкьясигъунализи халбирулра. Россияла туристуни дурала улкнази бамсриахъес арбашуси манзиллизир Дагъистайс бажардибикес гӀягӀниси саби туризмалис сунела мер-муса къулайти диахъес. Республикализиб туризм гьалабяхӀ бикахъес багьандан, халкьла художествола ваяхӀ имцӀадикӀахъесра чебси саби. Нуша халкьла някъла ваяхӀ дирути устначил машгьуртира. Илди дерхахъниличибли имканбикӀур миллатла ваяхӀ дурайъни ва туризм дархдалгахъес, хасли бурибсири депутатли. КӀиэсил бяхӀчибиз саби туризм ва экономика гьалабяхӀ башахънила масъала транспортличил къелгӀеббикниличил гьунчибикахъни. Транспорт экономикала декӀарси кьяли саби. Ил адамтала гьар бархӀила гӀямрулизиб чараагарси бетаурли саби. МахӀячкъалалантас ва лебилра Дагъистайс дебали мягӀничебси бетаур нушала тахшагьарла кьакьурбазир сагати автобусуни дакӀудиъни. Ил шайчибси хӀянчи даимбарес гӀягӀнибиркур. Илгъуна бузери гьалабяхӀ бикахъес багьандан, гьундурала хозяйствола масъултира дарх арзес чебиркур, умутбирхьули саби парламентла вакилли. Дагъиста багьудила ва гӀилмула министр Шахабаз Шаховли ва республикала промышленностьла, вачарла ва инвестициябала министр Юсуп Умавовли июньна 9-личиб ДАГ технический университетлизи архӀя дураберкӀиб. Илаб чевяхӀси даражала белчӀудила заведениела ректортала советла председатель, Дагъиста пачалихъла технический университетла ректор ТӀагьир ИсмягӀиловличил гьуниваили, республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли хьарбаибсири республикала инженертала цаибил форум дурабуркӀнила масъала пикрибарахъес. Шахбаз Шаховли буриб, илгъуна форумла дазурбазир дурадеркӀес пикри саби берк-бержла комплексли дурайути продуктунала, халаси ва цаургабси бизнес бузахъути предприятиебала масанала, промышленностьла декӀар-декӀарти кьялубани ва биштӀаси бизнес бузахъули дурайути масанала, дурхӀнала гӀилмула, техникала, творчествола ваяхӀла выставка дураберкӀес или. Илала дурабадра, далдуцлумала программализи кадерхахъурли дирар декӀар-декӀарти масъултала черкадти журуга столти, семинарти. Россиялизибадти машгьурти гӀялимти ва изобретательти жибарили, илдачил ихтилатуни дурадеркӀес. Ихтилатла замана республикала бекӀла цагьатӀи хъарбаркьличила бурибсири. Ил сабри вузаназир республикала предприятиебала кьялубачил дархдасунти хьулчитигъунти кафедраби акӀахънира. ТӀагьир ИсмягӀиловли буриб, ишбархӀилизиб сагадешуни алкӀахъути тяхӀяр-кьяйдаличи шурбухъунти специалистуни хӀядурбирни Россияла Федерациялизиб чевяхӀси даражала багьуди кайсахънила стратегиялашал мягӀничебси масъалализи халбируси саби или. Дагъиста арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимовли «Гьаргси хӀукумат» бикӀуси проектла дазурбазиб пресс-конференция дураберкӀиб. Илини сунела гъай республикала медицинала хӀянчизартала алапаличила бурули дехӀдихьибтири. Улкала президентла май базла указличи хъарихъули, нушала имканти лер медицинала хӀянчизартала алапа имцӀабиахъес. Илди имканти хӀясибли ишдуслизир хӀянчизартала алапаби гӀяхӀцадла имцӀадиубтири. Алапа гӀурра имцӀабарес пикри саби, амма улкализиб финансунала шайчиб кабизурси ибкьси аги пикрилизи касили, Россияла арадеш бихӀнила министерстволи медицинала хӀянчизартала алапа 2014-ибил дусла даражаличиб калахъес ибси масъала гьала тӀашбатурли саби. Ил дуслизиб Дагъиста тухтуртани кайсуси ургабил хӀясибси алапа 28 000 къурушла хӀисаббирулри. Медицинала сестрабала алапа биалли, 18 000 къурушла ва технический хӀянчизартала алапа 11 000 къурушличиб имцӀали саби. Больницабала бекӀ тухтуртази нуни мурталра бурули, хӀянчизартас бедлугуси алапа гьаргси бирахъниличила, гьарилра хӀянчизарли сунес бедлугуси алапа барибси хӀянчи хӀясибли биъниличила балахъес. Алапаличи имцӀадирути арц арадеш бихӀуси учреждениела хасси комиссияли кадилзахъути сари. Танка Ибрагьимовли туберкулезла больница ва МяхӀячкъалализиб перинатальный центр дирниличилара буриб. Туберкулезла излуми арадируси республикала диспансер бирнилис харжани «Россияла юг» бикӀуси программа хӀясибли федеральный бюджетлизирад декӀардирути сари. ГӀур илини республикализирти арадеш къулайбирахъути учреждениебала бузериличила, чидил районнизир сегъунти медицинала объектуни челябкьлализир дарили дирарал ва цархӀилтира дахъал мисалти дурибтири. «Россияла культура» бикӀуси федеральный хасси программала дазурбазиб «Культурала наслу мяхӀкамбирни» бикӀуси бяхӀчибизлизир «ВатӀанна телевидениела ва радиола мургьила хазна» ибси уличил альбомти дураили сари. Илдази цаладяхъили сари пачалихъла телевидениела ва радиола хазнализирад чесагадарибти аудио, видео произведениеби. Альбомла гьарилра комплектлизи 16 компакт-диск кадерхахъурли сари, чузирра Россияла машгьурти театртала спектакльти делкӀунти, телефильмаби, ватӀанна литературала произведениеби, телефильмаби, радиола передачаби ва цархӀилтира произведениеби кадерхахъурти. Илди альбомти касили сари Расул ХӀямзатовла уличилси Дагъиста миллатла библиотекали, Нуруддин Юсуповла уличилси дурхӀнала библиотекали, Готфрид ХӀясановла уличилси МахӀячкъалала музыкала училищели, Барият Мурадовала уличилси культурала колледжли, Дербентла музыкала училищели, республикала белчӀудила методикала центрли ва «Дагъистан» бикӀуси республикала пачалихъла вещательная компаниялира. Илди дискани шадлихъла аги-хӀяйзир чедир гьандушибти организациябас дедибтири. Дагъиста культурала министрла заместитель Елена Гьаруновани, илини илдигъунти кьиматчерти сборникуни касибти мубаракбариб. Илди альбомтазир лерти материалти мургьила хазнализи халдирути сари ва Дагъиста культурала учреждениябази дедибти сари. Илгъуна хазналичил нушала жагьилти тянишбарни дебали мягӀничебси анцӀбукьлизи халбирусира саби. ХӀушани биалли, пачалихъла телерадиокомпанияла хазнализирад чердикӀибти произведенияби халаси иштяхӀличил тӀинтӀдирахъниличи умут вирхулра, рикӀи цалабикибтала гьалар гъайрулхъули Елена Гьарунова. Савгъатлис илдигъунти дискани касибти лерилра учреждениябазир илди хӀердарили, Дагъиста телерадиокомпанияли биалли эфирлизир чедаахъили дирар. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурла улкназирадти хабуртачи. ИшбархӀи Россияла президент Владимир Путин Италиялизи вякьунсири. Кремльлизибад балахъни хӀясибли, ил улкализир Владимир Путинни чумал гьунибаъла дурадуркӀути сари. Буралли, республикала президент Серджио Маттареллачил, Римла папа Францискочил ва Италияла премьер Маттео Ренцичил. Ил замана ихтилатуни дурадуркӀути сари халкьани-ургарти ва кӀелра улкала ургарти бархбасунала черкад. Владимир Путинни ва Ренцини «Экспо 2015» дус бикӀуси программала дазурбазир Россияла бурхӀни дехӀдирхьур. Илди биалли, халкьани-ургабси выставкала бекӀтигъунтили детарар ва нушала улкала экспозицияби Италиялизир дурадуркӀути выставкабазир бекӀтигъунтази кадерхахъурли сари. Даг Калининградла областьла губернаторли сай заманалис гьалав ил къуллукъличивад аркьес дигниличила Владимир Путиннизи багьахъурсири. Улкала президентличи дугьаизурси Николай Цукановли регионнизибси агиличила ва ил гьалабяхӀ бикахъести плантачила буриб. Ихтилатла замана бурибсири, адамти хӀербирути юртани дирнила шайчир ва адамтас хъулри асахъес ипотекала кредитуни дедлугнила шайчир дахъал хӀянчи дарили диъниличила. Аммаки дарес гӀягӀнити хӀянчи гьачамлис гӀуррара дахъал лерал. Выборти садаэс гьалав Николай Цукановли Калининградла областьла губернаторла къуллукъуни дузахъули дирар. ИлхӀели областьла гьала тӀашдизурти мягӀничерти масъулти ва адамтала тӀалабу гьунчидикахъес гӀягӀнити сари. Наб дигахъаси, Калининградла область гьалабяхӀ башахънила шайчир гӀурра хӀянчи даимдарес ва выбортазир бутӀакьяндеш дарес. Владимир Путинни буриб, гьанна ил областьлизир челукьути дахъал масъулти лер. Дила пикрили, илди гьунчидикахъес хӀу бажардивиркуд ва илис хьулчира леб или. Гьанна биалли гӀягӀниси, областьла адамтани хӀу выбортачив гӀевуцни саби. Киевла мякьлабси нефтебазала мерличирти набтла цистернабази дикибти цӀа дишахъес гьаннара имканбакӀили ахӀен. Уцахъантани набт дихӀути 18 цистернализирад хӀяблизирцун сари цӀа дишахъес имканбакӀибси. Дуги дявила часть лебси, сунезир дахъал ярагъ лерси мерличи, Украинала оборонала министерствола аэродромличи ва цагьатӀи нефтебазаличи цӀа гӀяйдикӀес дяхӀибтири. Илгъуна кахси бехӀемцӀ кабикниличибли уцахъантазивад авал адам алхи саби, 10 адам биалли дяхъи-хъаслизи бикили больницабази кабаркьили саби. Хаслира вайси агилизиб саби алавчарси тӀабигӀят. Киевла чедибси гьавализибси нясдеш умцурхӀели, ил гӀягӀниси кьадарличиб урегнали имцӀалири. Адамти кьакьурбази маскабачилцун саби дурабулхъути. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани, режиссер Роза МуртузагӀялиева.